Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, Dyson SV22'de motorunu değiştirmek için gereken adımları inceleyeceğiz. İlk olarak, gerekli araçlarla başlayalım. Bu işlem için şunlara ihtiyacınız olacak: bir anahtar seti, tornavida, bir gergi aracı, temizleme malzemeleri ve eldivenler. Şimdi, motoru güvenli bir şekilde çıkarmak için yelkenliğin arka kısmına geçelim. Motorun bağlantı noktalarını dikkatlice inceleyin. Her bir vida ve bağlantıyı not alın. Tornavida ile vidaları gevşetin ve motoru sabit tutan tüm bağlantıları çözün. Unutmayın, bu aşamada dikkatli olmalısınız, çünkü vidaları kaybetmek istemezsiniz. Motoru çıkarmadan önce, temizleme işlemi yapmalıyız. Motor bölmesinde biriken kir ve pislikleri temizlemek, yeni motorun düzgün çalışmasını sağlamak için önemlidir. Temizleme malzemelerini kullanarak, motorun bulunduğu alanı dikkatlice temizleyin. Motoru çıkardıktan sonra, yeni motorun montajına geçelim. Yeni motorun bağlantı noktalarını kontrol edin ve eski motor ile aynı yerlere yerleştirin. Bağlantı vidalarını yerine koyun ve her birini sıkıca sabitleyin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, bu sayede işlemi profesyonellere bırakabilirsiniz. Bağlantıları kontrol ettikten sonra, motorun elektrik bağlantılarını yapmalıyız. Elektrik kablolarını doğru bir şekilde bağladığınızdan emin olun. Yanlış bağlantılar, motorun düzgün çalışmamasına neden olabilir. Bağlantıları yaptıktan sonra, motoru çalıştırmadan önce her şeyi kontrol edin. Tüm bağlantıların sağlam olduğuna emin olduktan sonra, motorun çalışıp çalışmadığını test edelim. Eğer motor düzgün çalışmıyorsa, zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Problemi hızlı ve etkili bir şekilde çözmenize yardımcı olacaktır. Son olarak, motoru test ettikten sonra, temizleme işlemini tekrar yaparak motor bölmesini temiz tutmalıyız. Gelecekte herhangi bir sorunu önlemek adına faydalı olacaktır. İşte Dyson SV22 motor değişim işleminin adım adım rehberi tamamlandı. Umarım bu video, motor değişimi konusunda size yardımcı olmuştur. Tamir öncesi fiyat teklifimizi almak isterseniz, bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.